فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسندي المتصل إلى الإمام محمد بن علوي المالكي الحسني رضي الله عنه وأرضاه. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدين والدنيا والآخرة، الترغيب في إكرام أهل العلم، إلى أن قال: وقال تعالى: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Kita masih membicarakan tentang menggemarkan pada memuliakan orang-orang nang punya ilmu dan kasih sayang dengan para penuntut ilmu dan mengorbankan nasihat, artinya bakahandak baik lawan orang-orang beriman. ولغيرهم, dan bukan hanya bagi orang nang menuntut ilmu, tapi nasihat itu harus ada bagi selain mereka. Walaupun orang jahil, kita mesti berkehendak baik. Di hati ini kadada bakahandak buruk, di hati ini kadada bakahandak jahat lawan samuaan hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat nang kedua daripada bab ini, واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين, dan rendahkan sayapmu bagi orang yang mengikut akan kamu, wahai kekasihku Muhammad. Rendahkan sayapmu, من المؤمنين, bagi orang yang mengikut akan kamu daripada orang-orang beriman. Rendahkan sayapmu, hai kekasihku Muhammad, bagi orang nang mengikuti kamu daripada orang-orang beriman. Sayap itu apa? Dengan sayap burung tu tarabang. Nah, artinya apa-apa sifat yang bisa maulah kita tarabang, maksudnya tinggi hati, asa lebih mulia dari urang, asa lebih hibat dari urang. Nah, direndahkan itu. Jangan diingat-ingat, jangan diganang-ganang. Itu maksudnya. Artinya bersikaplah tawadu. Bersikaplah tawadu. Amun kita nih mengganang, oh, kita punya ilmu, lalu melihat orang-orang bodoh, akhirnya apa? Kita akan merendahkan orang bodoh. Kita punya harta, kita ingat, kita ganang harta ni ampun kita, kada ingat harta ini anugerah Allah. Akhirnya melihat orang miskin, melihat orang nang kada beharta, kita akan merendahkan orang nang kada beharta nitu. Nah, itu ngarannya tarabang lawan hartanya. Artinya hatinya ni nang melambung jadi sombong dengan punya harta. Inya sebab-sebab kesombongan itu ada ilmu, ada harta, ada nasab keturunan, ada kebungasan, ada pangkat. Tahu lah? Ada jua asyirah jamaah. Jadi anam sebab sombong nitu. Anam sebab kesombongan. Ilmu. Apalagi harta. Nang ketiga, nasab, keturunan. Aku katurunan Datu Kalampayan, ikam pang katurunan Mak Lampir, misalnya. Nah, mahina-hina urang. ليس الفتى من قال هذا أبي، ولكن الفتى من قال ها أنا. Urang nang mulia itu bukan nang berkata, "Aku ni katurunan anu, katurunan anu, katurunan anu." Tapi urang nang mulia itu urang nang kawa mambuktiakan dirinya saurang. Itu jangan, "Aku katurunan Datu Kalampayan, aku katurunan Sunan Kalijaga," saurang pang napa? Aku katurunan urang alim, saurang pang alim kada? Atau aku katurunan wali anu, saurang pang. Jangankan wali, ahli ibadat haja kada. Nah, jadi nasab itu bisa jua jadi penyebab kita sombong. Karena itu abah kuitan daripada guru kita di Gampa itu, sidin kada mau maungkai nasab sidin selama sidin hidup nitu. Cuma karena orang di Dalam Pagar di Martapura nang mengakui nasab sidin memang keturunan Datu Kalampayan, nah, lalu akhirnya terbongkar itu, terbongkar nasab itu. Kan menurut nang masyhur, nasab sidin itu Tuan Guru Ahmad Mughni bin Tuan Guru Muhammad bin Tuan Guru Ismail bin Tuan Guru Muhammad Tahir bin Tuan Guru Syihabuddin bin Tuan Guru Muhammad Arsyad. Nah, itu. Jadi parak banar nasab sidin tu. Sidin urut apa? Tuan Guru Ahmad Mughni, Tuan Guru Ismail, Tuan Guru Muhammad Tahir, Tuan Guru Syihabuddin, Tuan Guru Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi katurunan kalima sidin. Kalau diurut mulai Datu Kalampayan. Tapi sidin kada suah maungkai nitu, kada suah maungkai nitu karena sidin khawatir kalau-kalau ini jadi kebanggaan bagi anak-anak sidin, akhirnya kada mau lagi menuntut ilmu, kada mau behimat dalam baibadat karena kaingatan taingkuti di nasab keturunan. Nah, ada kita nini ni nasab saurang kada jelas, ada mimpi ini, mimpi ini aku turunan anu, behimat mencari kalau bujur. Nasab itu kada kawa diakui lawan mimpi. Nasab itu kada kawa diakui dengan ilham. Nasab itu harus dengan penelitian. Dan wah, ini ada sudah sumber nasab, orang-orang ahli nasab kaya keturunan Datu Kalampayan kan, itu ada ahli nasabnya di Dalam Pagar nitu. Apalagi keturunan habaib ada anunya, ada napa, ada rujukannya, ada napa orang menyambat itu bubuhan habaib nitu tuh, itu sudah nang di kita ada, di Jakarta ada, itu kada kawa diaku-akui nitu amun saurang kada keturunan bubuhannya. Nah, jadi nasab ini bisa jua jadi sumber kesombongan. Ada jua sumber kesombongan nang kaampat, jamal, kabungasan, kailukan. Nah, di kampung ni aku pambungasnya, aku pancantiknya, ya lah. Nah, aku panggantangnya. Nah, itu merasa paling bungas, merasa cantik, merasa tampan, merasa pamayunya. Nah, itu jadi urang sombong. Kada tahu bungas nang kaya apa haja, baumur sawat nang 60 tahun kalirut tam barataan. Nah, nitu. Ada jua sumber kesombongan itu harta. Lima sudah tuh. Lima, ya lah. Ada jua sumber kesombongan asyirah, jamaah. Oh, aku punya jamaah nang banyak, aku punya pengikut nang banyak, aku punya murid nang banyak. Ini pun bisa jua jadi kesombongan, sumber kesombongan. Bal'am bin Ba'ura itu urang punya murid 20 ribuan labih. Setiap Bal'am bin Ba'ura ini pengajian, itu 12.000 wadah tinta diandak. Ini bahari kada pulpen nang wayahini pang langsung, inya bahari bacacap kayu, cacap ka mihbarah nitu, ka tinta, hanyar ditulis di kartas. Kalau samihbarah itu badua haja nang hadir, nang mahadapi, berarti 24.000 Bal'am itu punya murid. Bal'am itu punya murid 24.000. Bal'am itu setiap inya cangang ka atas malihat Lauhil Mahfuz. Punya murid 24.000 Bal'am nitu. Tapi apa ujungnya, akhir hidupnya su'ul khatimah. Mati tajulur ilat nang kaya anjing, dicabut iman. Karena inya cinta dunia, demi dunia inya hakun mendoakan agar Nabi Musa tersesat di jalan. Nah, itu kisahnya, baca haja sejarahnya nitu. Artinya alim, bakaramat, atau punya pengikut nang banyak, itu bukan jaminan seseorang matinya itu husnul khatimah. Bukan jaminan seseorang matinya itu baiman. Kadada nang dijamin oleh Allah urang tu mati pasti baiman, kecuali para nabi dan rasul. Para wali pun masih kutup-kutupan ja. Para wali aja kutup-kutupan, takutan. Takutan. Imam Abdullah Al-Haddad, sidin nih umur apa, 20 tahun diangkat menjadi wali. Wali kutub, bukan wali biasa, wali kutub, pimpinan aulia pada zamannya, umur 20 tahunan aja sudah jadi wali kutub, wali kutub pimpinan wali seluruh dunia. Dan sidin menjabat wali kutub itu selama 60 tahun. Tapi sidin sangat takut mati su'ul khatimah. Sangat takut mati dicabut iman. Karena itu dalam Ratib Haddad nang kita baca, "Ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam." Tujuh kali nitu. Kalau bacaan lain rata-rata tiga kali. Ketika "Ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam." Hai Tuhan nang punya kebesaran, kemuliaan, amitna ala dinil Islam, matikan kami atas agama Islam. Setiap malam sidin membaca itu, daripada takutannya sidin mati dicabut iman, mati keluar daripada Islam. Seorang wali kutub. Ayo bayangkan. Nah, karena apa? Allah Ta'ala kada menjamin kita saat ini nah beriman. Saat ini kita dalam lingkup agama Islam. Tapi adalah jaminan dari Allah, ikam kaina mati dalam keadaan Islam, ikam kaina mati dalam keadaan beriman? Kadada jaminan, kadada jaminan dari Allah. Tapi ujar Nabi, "Kullun muyassarun lima khuliqalah." Setiap orang dimudahkan untuk apa dia dicipta. Kalau kita memang dicipta oleh Allah untuk surga, arti kita mati cagaran baiman nih, akan dimudahkan kita menggawi, maamalakan yang mengarahkan kita, yang membawa kita kepada mati baiman, mati husnul khatimah. Tapi kalau memang di masa azali Allah menghendaki kita bukan itu, naudzubillah summa naudzubillah summa naudzubillah, maka kita akan dimudahkan untuk menggawi perkara-perkara yang akan menuntun kita, membawa kita kepada su'ul khatimah, naudzubillah summa naudzubillah. Jadi nang paling ditakutkan oleh para aulia adalah mati su'ul khatimah, mati dicabut iman. Nah, perkara yang bisa membawa mati su'ul khatimah itu banyak. Di antaranya, dan ini pungkalanya ini jua, termasuk pungkala ini, bila betanam ada perkara nang ini di hati, itu ada alamat su'ul khatimah. Nang apa? Sifat sombong. Nah, sombong. Kita ambil contoh iblis. Iblis itu urang nang alim, urang nang ahli ibadat, urang nang sangat banyak taatnya kepada Allah. Waktu di langit itu kadada tempat walaupun sakilan, melainkan iblis itu pernah sujud kepada Allah. Langit nang begitu luas tuh, samuaan papak pernah disujuti oleh iblis. Artinya apa? Samuaan tempat nang ada di langit itu iblis tuh pernah sujud kepada Allah di tempat itu. Daripada banyaknya ibadah si iblis. Banyaknya ibadah si iblis. Lalu ketika Allah menciptakan Adam, lalu Allah suruh iblis untuk menghormat kepada Adam. Iblis kada mau. "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Kami suruh malaikat sujud lawan Adam, hakun malaikat sujud. Illa iblis, kecuali iblis. Yang ketika itu ngarannya masih Azazil. Azazil. Jadi iblis ini menurut pendapat Imam Mujahid itu bagian daripada malaikat yang bernama Azazil. Jadi Jibril, Mikail, Israfil, Azazil itu ada bagi nama. Amun Tukacil kada. Nah, jadi Azazil. Dan menurut tafsir Jalalain, tafsir Sawi, Hasyiah Jalalain, disebutkan Azazil ini malajari malaikat-malaikat barataan, termasuk Jibril, Mikail, Israfil, Azrail pernah mangaji kepada si Azazil. Lalu ketika Allah mencipta Adam, ini nang anum urangnya nih, hanyar pulang, disuruhlah malaikat-malaikat nang tatuha, nang tadahulu dicipta oleh Allah nih untuk menghormati kepada Adam. Semuaan malaikat hormat, tunduk lawan Adam ini. Maksud sujud tuh tunduk, membungkukkan tubuh ketika bertamu Adam. Kecuali iblis. Iblis berkata, "Ana khairum minhu." Aku lebih baik daripada Adam. Aku lebih baik daripada Adam. Iblis kada hakun sujud lawan si Adam. Nah, lalu karena iblis itu enggan, pian tahu aja kisahnya sudah nih tuh. Ujar Quran apa? Aba, enggan si iblis. Wastakbara, dan sombong si iblis, merasa lebih baik daripada Adam, merasa lebih mulia daripada Adam. Nah, karena sombongnya itu apa? Wa kana minal kafirin. Di Quran tuh ada surah Al-Baqarah. Wa kana, dan adalah si iblis itu, fi ilmillah, pada ilmu Allah, pada ketentuan Allah, pada ketetapan Allah, minal kafirin, termasuk orang kafir sudah. Kenapa iblis enggan? Kenapa iblis itu sombong? Karena inya sudah ditetapkan Tuhan dalam ilmu Tuhan, dalam takdir Tuhan, termasuk urang nang kafir. Maka berkata ulama sufi, ulama ahli isyarat, min alamatil kufri, termasuk alamat kufur, termasuk tanda seseorang tu akan dicabut iman sehingga matinya itu dalam keadaan kufur adalah al-kibru, sombong. Iblis nang dulunya taat, iblis nang dulunya ahli ibadat, iblis nang dulunya seorang maha guru bagi para malaikat-malaikat. Ternyata apa? Dalam ilmu Tuhan, dalam takdir Tuhan, inya termasuk urang nang kafir, nang dilaknat oleh Allah. Di mana tandanya? Tandanya apa? Ketika Allah mencipta Adam, inya kada hakun sujud, inya merasa lebih baik daripada Adam. Daripada Adam. Nah, jadi kita pariksa diri kita. Adakah di hati ini sombong? Adakah di ini sifat kibir? Bila ada, lakasi minta lawan Allah sakira dihilangakan. Bujur-bujur minta lawan Allah sakira diberesihi hati nini, sakira diberesihi hati daripada sifat-sifat nang cagaran membawa kita kepada celaka dunia dan akhirat. Lawannya sombong apa? Tawadhu. Tawadhu ini lawan sombong. Nah, jadi kalau kita kawa sudah memberesihi sifat sombong, hanyar kita kawa bersifat tawadhu. Artinya, bila sombong ada, tawadhu kadada. Bila tawadhu ada, sombong kadada. Nah, jadi artinya berusaha, walaupun kita artinya dengan bakakarasan dahulu, karena sombong ini masih ada, tapi paling tidak sifat-sifat nang menunjukkan ketawadhuan kita amalakan, kita gawi. Nah, apa arti tawadhu? Nah, sering dulu ulun jelaskan, tawadhu itu menyadari hakikat diri yang sebenarnya. Menyadari hakikat diri nang sabujurnya. Itu tawadhu. Sadar saurang ni siapa. Jadi bila kita sadar tentang hakikat diri kita, otomatis kesombongan akan menjauh dari kita, akan hilang daripada kita. Asal kita sadar hakikat diri kita. Bila kita sadar hakikat diri kita nang sabujurnya, tawadhu ada dalam diri kita. Man tawadha'a rafa'ahullah. Siapa tawadhu, Allah angkat inya. Allah angkat inya. Hakikat diri itu lima. Hakikat diri itu lima. Nah. Yang pertama, kada, empat, empat. Hakikat diri itu empat. Sifat diri itu empat. Nang pertama, al-hawan, hina. Nang kedua, al-jahlu, jahil. Nang ketiga, ad-dha'fu, lemah. Yang keempat, al-faqru, fakir. Nah, itu hakikat diri kita nang sabujurannya nitu. Bila nang ampat ini kita yakini bahwa diri kita tuh bersifat lawan nang ampat macam ini, berarti tawadhu tuh. Yang pertama, al-hawan, hina. Kita sadar diri kita nih hina. Kita sadar diri kita hina karena tercipta dari sesuatu yang hina. Ke mana-mana membawa nang hina dan akan kembali menjadi bangkai yang hina. Napa nang dibanggaakan? Dan itu tandanya apa? Bila kita sadar diri kita hina, kita kada akan merasa terhina ketika diri kita dihina. Karena aku dasar hina. Kaya Rasulullah dikatakan sahir, tukang sihir, diam Rasulullah. Rasulullah dikatakan kahin, dukun, diam Rasulullah. Rasulullah dikatakan kadzab, pendusta, diam Rasulullah. Sejuta orang saduniaan menghina kita, amun Allah memuliakan kita, kada cagaran hina kita. Amun Allah handak memuliakan kita, kada cagaran hina kita. Saduniaan handak menghinakan kita, amun Allah handak memuliakan, kada cagaran hina kita. Nah, jadi kaya apa haja dihina urang, jangan merasa terhina, apalagi tersinggung, apalagi membalas. Urang tasinggung tu urang alamat sumbung. Sambat urang bungul, tasinggung, berarti marasa pintar saurang. Marasa pintar saurang. Jadi kita hina, dihina urang, kada apa-apa. Sambati urang napa kah? Pian nih manuntut ilmu, kamana ada majlis tulak, sambati urang di kampung, paalimnya, paiyanya, pambaiknya, jangan perduliakan itu. Nang kita pikirakan tu pandangan Allah lawan kita. Jangan pandangan manusia, jangan sambatan manusia. Nah, kalau kita meyakini kita hina, dihina urang, sambati urang, kita kada cagaran sakit hati. Kita ni bisi tangan duanya, kada kawa jua cagaran manutupi muntung urang kababanyakan nitu. Kita tutupi nang saikung muntungnya, nang saikung manyambati kita. Tutupi pula nang saikung, nang saikung manyambati kita. Kada kawa kita. Tapi kita bisi tangan dua ni kawa manutup talinga kita. Nah, tutup talinga, saduniaan manyambati kita, kada perduli kita, betuli haja kita. Dan pian yakini aja, kita tuh mahina urang atau kita kah dihina urang tuh, Allah kaina akan memberikan orang nang mencintai si orang nang kita hina. Di tempat ini kita mahina urang, kaina di tempat lain inya dimuliakan urang. Lihati ja pian. Kita dihina urang, tapi kita kada membalas, kada tersinggung, kada melawani, fitnah urang macam-macam. Ini, ini, ini. Lalu akhirnya nang apa? Baugahan, kada hakun mawani kita lagi inya, malah manyambati kita. 10 nang lari dari kita, 100 nang datang lawan kita tu kena. 100 nang lari dari kita, 1000 nang baparak ke kita. Asal kita jangan balawanan. Jangan balawanan, urang mahina kita, memfitnah kita, manyambati kita. 100 lari gara-gara sambatannya, fitnahannya, hinaannya, 1000 nang datang kena lawan pian. Artinya lebih banyak dari nang lari-lari nitu. Lebih banyak dari nang menjauh nitu. Jadi kita kada perlu tersinggung, kada perlu membalas. Kita baandak di tawadhu. Artinya napa? Artinya apa? Kita sadar, aku ni hina. Aku ni hina. Napa nang dihinakannya kepada aku? Aku ni lebih daripada nang itu. Tapi di hati haja pang lah, di hati haja pang. Jangan disuarakan, hina lagi aku, hina lagi aku, aku lebih hina daripada nang itu. Lain nitu, salah nitu. Tawadhu tu nih di hati, perasaan hati, keyakinan hati, hakikat diri nang sebujurannya. Bukan di muntung. Di muntung bapadah tawadhu, dihina urang menampiling. Nang kedua, tawadhu itu manyadari hakikat diri toh. Napa sifat diri nang sebujurannya napa? Al-jahlu, jahil, bungul, bodoh. Maka urang nang tawadhu itu urang nang mau hadir ka majelis ilmu, mau menuntut ilmu. Karena inya sadar hakikat dirinya tu bodoh. Innahu kana zaluman jahula. Manusia tu zalim, manusia jahula. Jahul tu sifat mubalaghah daripada jahil. Bodoh itu sifat mubalaghahnya bersengatan bodoh. Kalau bahasa Indonesia napa? Ha? Bersengatan bodoh tu napa? Napa? Bersengatan bodoh, liwar bodohnya. Nah, itu manusia tuh. Nah, tambuk lain kalo. Itu manusia tuh bersengatan bodoh. Jadi urang nang tawadhu tuh hakun duduk ka majelis, hakun duduk menuntut ilmu. Lihati haja urang-urang sombong tuh merasa alim, merasa mulia, merasa pintar sudah. Nya kada hakun lagi menuntut ilmu. Inya kada hakun lagi duduk ka majelis ilmu. Inya kada hakun lagi duduk mendangari. Asa inya tu pang paiyanya sudah. Asa inya tu pang. Lihat deh urang-urang nang kada hakun menuntut ilmu tuh. Pangarasannya ada pada inya nitu. Nyata salah karasinya haja. Pandir liwar harat. Pandir liwar harat, membahas liwar harat. Hanyar diangkat jadi tutuha kampung, kada hakun lagi menuntut ilmu. Jadi imam ka langgar, bila kada jadi imam kada turut. Bila kada surang betahlil baca doa kada turun. Handak di tawing halat tu pang baumuran. Menuntut ilmu kada mau lagi, tulak ka pengajian kada mau lagi. Banyak nitu. Kalau urang-urang nang tawadhu mau menuntut ilmu sampai mati handak menuntut ilmu haja. Di Sekumpol tu, nang di higa guru Sekumpol tu, Guru Salman Jalil, nang sebelah kiri bagi lalakian tu kubah Guru Salman Jalil. Itu umur 90 tahunan sudah, duduk haja masih mangaji ka Guru Sekumpol. Padahal ni murid nih, murid. Ayo, bayangakan. Bahkan sidin napa-napa betakun, sidin lawan guru betakun. Nang di higa sidin siapa? Guru Saman Bujang, nang sebelah kanan. Kalau kita lalakian, bagi binian sebelah kiri tuh. Nah, Guru Saman Bujang itu pajulakan, kakak ulih mama Guru Sekumpul, Guru Saman Bujang itu paguruan jua Guru Sekumpul, julak ha pulang. Julak ha pulang, paguruan ha pulang. Lawas di Makkah ha pulang mangaji. Guru Sekumpul kada pernah ka Makkah, nang artinya nang mangaji bertahun-tahun. Guru Sekumpul tuh mangaji ke Makkah tuh sidin waktu naik haji aja mangaji Said Amin Qutbi. Guru Saman Bujang tuh pajulakan, paguruan. Datang anu nang ading Hajah anu Masliah. Hajah Masliah. Kubahnya di Sekumpul tu jua ada buhan bebinian tu kan, ada kalu kubah kuitan mama Guru Sekumpul, buhan bebinian tuh di kubah tuh. Mudahan lakas dibuka kubah Sekumpul ni, nyaman ziarahan situ. Nah, jadi datang Guru Saman Bujang nih anu ading sidin Hajah Masliah. Ya, ni aku nah, sakira ikam bersyukur nah lah memadahi aku ni paguruan si Jaini, Jaini zahir, ilmu zahirnya haja. Ilmu zahirnya haja artinya aku ni paguruan inya. Tapi ilmu batin aku ni murid daripada Jaini. Sampai nang kaya itu tuh bepadah. Bayangakan. Tawadunya urang mau menuntut ilmu. Sampai ke mati-mati urang hakun haja menuntut ilmu. Urangnya sudah alim, sudah wali. Urang hanyar nang bibia bisa membaca, bibia bisa membaca doa, sudah asa alim, asa harat, sudah dah hakun lagi menuntut ilmu. Karena ada sumbung, sumbung dengan ilmu. Sumbung dengan ilmu. Kemudian lagi hakikat diri nang ketiga adalah ad-dha'fu, lemah. Lemah. Jadi apa lemah itu? Jadi kita bila baibadat, kita ingat, ingat aku ni kawa baibadat, pertolongan Allah. Pertolongan Allah. Kada dengan kemampuan diri, bukan dengan kekuatan diri, apalagi kapintaran diri. Samuaan kita ini nih kawa bagawi, pertolongan Allah. Kita kawa membaca Quran, pertolongan Allah. Kawa berzikir, pertolongan Allah. Kawa sembahyang, pertolongan Allah. Kawa hadir ke majelis ilmu, pertolongan Allah. Karena kita kada kawa apa-apa, kita lemah. Kita lemah. La haula wala quwwata illa billah. Namun kita dalam beribadah tuh sadar kita ini ditolong oleh Allah karena kita lemah. Mana kawa sumbung behinggap? Ayo, mana sumbung behinggap? Kita haja kawa baibadat ditulungi Allah. Nang maulah kita sumbung tu kita kada ingat di Allah, kita kada ingat pertolongan Allah. Lalu kita jadi sumbung, marasa harat dengan ibadah kita. Nah, kemudian lagi sifat diri nang sebujurnya al-faqru, fakir. Fakir, merasakan selalu berhajat lawan Allah. Nah, karena itu orang-orang tawadhu, dia itu terus berdoa kepada Allah. Berdoa itu kada memikirakan dikabulakan, kada. Berdoa itu semata-mata menunjukakan kita ni hamba, kita ni berhajat lawan Allah Ta'ala. Itu nih, kita nah hamba nah, hina di hadapan Tuhan. Dan kita berdoa ini tanda kita berhajat lawan Tuhan. Dan Tuhan senang kalau ada hambanya nang kaya itu. Amun hamba nih kada mau meminta, kada mau artinya berdoa, jar Tuhan, sumbung banar hambaku nih. Kada parlu kah lawan diaku lagi? Tuhan sarik. Lain hamba. Hamba nih kalau kita minta inya sarik. Amun Allah Ta'ala bila kada minta, sidin sarik. Nah, itu. Amun hamba bila kita intai, sarik inya. Amun Allah Ta'ala bila kita intai tarus, katuju sidin. Ya, sampai-sampai Allah Ta'ala itu menahan malaikat, ya Tuhan, tahan dulu malaikatnya, hajat-hajat hambaku nitu, jangan dianjur ka inya, jangan dijulung dulu, tahan. Kenapa? Kenapa, jar malaikat? Aku, jar Tuhan, katuju mandangar rintihan hambaku ketika berdoa. Aku katuju mendangar munajat hambaku ketika berdoa. Jadi bila ada doa kita terlambat, doa kita belum ada tanda-tanda kabul, jangan maulah kita ampih berdoa. Boleh jadi itu karena Allah senang mendengar rintihan kita, mendengar munajat kita, apalagi di tengah malam. Jar Tuhan, kena amun kukabulakan hajatnya, ampih berdoa inya, ampih inya munajat di aku, aku katuju mendengar rintihannya. Nah, sebaliknya jangan bangga orang nang sekali berdoa kabul, sekali berdoa kabul, itu bisa istidraj, bisa lanjuran. Karena apa? Ujar Tuhan, "Hai malaikat, lakasi julungi, aku muar dengar suaranya." Nah, bisa nang itu sebabnya. Jadi jangan bangga bila sekali berdoa kabul, sekali berdoa kabul. Bisa lanjuran. Contohnya Bal'am bin Ba'ura tadi. Bal'am bin Ba'ura itu bila berdoa kabul, bila berdoa kabul. Muridnya datang, minta doa sekira bisa terabang, doakannya terabang. Ternyata apa? Apa-apa nang Allah beri kepada Bal'am tu lanjuran haja, nang maulah inya merasa hebat, merasa mulia, bahkan lebih hebat daripada Nabi Musa. Akhirnya apa? Matinya dicabut iman tadi. Nah, jadi nih, tawadhu tu bukan berkata aku hina, aku tawadhu, kada. Tawadhu tu menyadari hakikat diri nang sabujurannya. Ngatakan. Nah, jadi bila hakikat diri nang ampat macam tu kita yakini, kita sadari, otomatis sombong tu hilang pada diri. Nah, pertama, yakini diri kita hina. Nang kedua, yakini diri kita ini jahil. Nang ketiga, yakini diri kita ini lemah. Nah, nang keempat, yakini diri kita fakir, selalu berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. "Wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin." Wa qala ta'ala, "Wa ana lakum nasihun amin." Wallahu a'lam.